Halo Kak, namanya siapa nih? Nama saya Iman, saya asal dari Kota Pandeglang. Gimana nih kesannya dan juga perasaannya saat praktik langsung membawa alat berat ekskavator ini? Di sini tuh enak, diajarin dari nol sama yang Trainernya ya? sama trainernya. Alhamdulillah bisa. Ya. Berarti jauh-jauh dari Pandeglang ke Lahat ini worth it ya Kak untuk belajar ekskavator? Iya. Pokoknya dari nol sampai bisa. Oke. Jadi apa nih harapan dan juga pesan untuk Sriwijaya Pro Academy? Supaya lebih baik lagi dan sukses selalu. Ini untuk teman-teman yang ada di Pandeglang, mungkin saya satu-satunya yang dari Kota Pandeglang untuk mengikuti ekskavator yang ada di sini. Jika teman-teman ada yang minat, silahkan dihubungi mbak-mbak ini. Kita yel dulu ya Kak. Siap. Safety yes, accident no way. Sriwijaya Pro pasti pro.